Well, Kooyman ta celebra 100 aña di marca Makita, conoci pa su power tools nan. Diasabra awor lo tin un evento special, Miss Makita. E participantenan lo duna demostracion di e power tools nan di Makita. Bo tende bon. Publico por vota, yenando un coupon pa scoge e cara di e marca Makita na Aruba. Nos a pasa pa Jaritza Correa, representante di mercadeo di Kooyman, pa e invitacion. Danki. Diasabra awor, Makita ta celebra su di 100 aniversario aki na Kooyman. Y pesey Kooyman tambe tin su evento Miss Makita. Esaki tambe ta cuminsa desde 10 or mainta te cu 1 di merdia. Kico esaki ta encera? Esaki ta encera cu tur nos power tools nan di Makita tambe tin specials. Y tambe abo, e publico, por scoge nos prome Miss Makita. Aki nan un par di candidatonan presente pa Miss Makita. Mi nomber ta Roseanne Clement, mi tin 19 aña di edad, mi ta un hoben hopi determina, mi por domina cuater diferente lenguahe hopi bon, entre otro Hulandes, Ingles, Spaño y nos dushi Papiamento. Mi kier invita pueblo entero di Aruba pa bin vota pa mi, diasabra awor, dia 13 di juni, entre 10 or pa 1 or. Corda, mi ta candidata number 1. Bin, vota pa mi. Bon bini na Kooyman. Mi nomber ta Charissa Derou. Y ami tambe ta participa pa Miss Makita 2005. E prome biaha cu Miss Makita tambe saca su participante, su candidata. Pesey mes ami Charissa ta invita bo diasabra awor di 10 or pa 1 or, wapa aki, bo ta na Kooyman, diasabra awor, tambe un atardi ameno. Asina ta wapa pa vota, participante number 3 mi ta. Dus wak bo t'ey. Esey ta pues dos di nos candidatonan. Nos ta warda bo diasabra na Kooyman. Henter dia nos ta habri, pero vooral entre 10 or cu 1 or y merdia pa vota pa ken ta nos Miss Makita. Like nos Facebook y keda al tanto di tur informacion. Te diasabra. Well, e concepto di Miss Makita ta conoci na America caba, pero pa prome biaha ta tuma luga aki na Aruba. Diasabra por goza mesora di diferente descuento riba productonan di marca Makita. Representante internacional di marca Makita lo ta presente pa contesta tur pregunta riba e Power Tools tan renombra aki. Sigur cu si.